¿Cómo fue que llegamos aquí? Si nada de esto parecía ocurrir. Cuánto caos y el mundo no se ve bien. Todo estalla y no lo logro entender. Salgamos los dos, podemos sobrevivir. Hay un lugar mejor, tan cerca de aquí. Cuánto caos y el mundo no se ve bien. Todo estalla y no lo logro entender. Siempre vas hacia otra dirección. El mundo cega y yo no encuentro el control. Salgamos los dos, podemos sobrevivir. Hay un lugar mejor, tan cerca de aquí. En el refugio nuclear. En el refugio nuclear. Refugio nuclear. Salgamos los dos, podemos sobrevivir. Hay un lugar mejor, tan cerca de aquí. Tan cerca de aquí. En el refugio nuclear. Refugio nuclear. Refugio nuclear. Refugio nuclear. Muchas gracias, esto fue Ruido Blanco. Unplugged.